Jest rok 89, czerwcowe wybory, pierwszy niekomunistyczny premier i taki tekst. To w naszym kraju się wszystko zaczęło, a nie przy berlińskim murze. A skoro zaczęło się, niech trwa i to jak najdłużej. 33 lata temu nie było pewne, czy to jest początek, czy ma się ku końcowi. Jedno jest pewne, że za wstawiennictwem człowieka znad Tybru zstąpił Duch Święty, no i odnowił. Więc teraz, Duchu Święty, proszę Cię jeszcze raz, skoroś wtedy odnowił tę ziemię, to teraz jeszcze odmień i nas. Było ciemno, więc niewiele sam widziałem i pamiętam też niewiele. Było ciemno, wiem, że z pochyloną głową stałem tak, jak stoi się w kościele, a więc stałem i widziałem. Było ciemno, lecz słyszałem wciąż ten głos, ten głos, ten głos. Podejdź bliżej, więc poszedłem jak zgrożony obywatel do przedstawiciela władzy. Podejdź bliżej. Już wiedziałem, że ucieczka błyskawiczna tu niczemu nie zaradzi, więc poszedłem, posłuchałem. Było ciemno, lecz słyszałem wciąż ten głos, ten głos, ten głos. To nie wróg był, bo głos cichy i subtelny, ale polski i nieskazitelny. To nie wróg był, ten by zaraz mnie zapytał, czy mu światu pogląd celny. To nie był wróg nad głową, padł głową tuż nade mną. Usłyszałem ten głos, ten głos, ten głos. Ty to masz szczęście, że w tym momencie żyć ci przyszło w kraju nad Wisłą. Ty to masz szczęście, twój kraj szczęśliwy, prawdziwy. Ludzie uczynni, w sercach niewinni, twój kraj szczęśliwy. Było ciemno, więc nie mogłem stwierdzić, komu pomyliły się epoki lub stulecia. Było ciemno. Może to Mickiewicz jaki, bo tak zgrabnie romantyczną wiarę krzesał. Trochę niezorientowany, bo w tym kraju tak kochanym dawno nie był już widziany. Może Norwid, bo coś pludu, że psa gwizd nad planety spada i groby przecieka. Ale skąd by wiedział, że na jego słowa ktoś tu jeszcze może czekać. Teraz w wodzie nie Norwidy, filozofy okrymidy, więc czyj ten głos, ten głos, ten głos. Było ciemno, więc sam nie wiem, jak do domu wprost doszedłem i do siebie. Było ciemno, a i ja czułem się jak w niebie, choć dlaczego nie wiem, nie wiem. Z pochyloną głową stałem, jeszcze ja nie zwariowałem, lecz jak dziecko powtarzałem wciąż na głos, na głos, na głos. Ja to na szczęście, że w tym momencie żyć mi przyszło w kraju nad Wisłą. Ja to mam szczęście, mój kraj szczęśliwy, piękny, prawdziwy. Wielkie brawa!